วัสดีครับผมโจจากช่องโจ Canvas Channel นะครับผมนี่คือคลิปที่ทุกคนรอคอยอยู่นะครับผม The wait is over they're screaming your name in my channel and we want Tony Huge นะครับนี่คือคนที่คุณรอคอยอยู่นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแน่นอนนะครับทุกคนรู้กันอยู่แล้วเราจะมาคุยเรื่องอะไรนะครับผมแน่นอน Steroids นั่นเองนะครับซึ่งท็อปิกในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่อง PCT นะครับว่ามันคืออะไรแล้วมันต้องทำไหมนะครับก็คือการรักษาตัวเองหลังจากใช้สเตียรอยด์เดี๋ยวให้โทนี่เขาพูดกันแนะนำตัวอีกสักรอบหนึ่งนะครับหลังจากคลิปที่แล้ว Hello Tony Joe welcome back thank you please introduce yourself just like last time you did okay I was a lawyer before and I retired to pursue bodybuilding and travel the world learning about chemistry and how to become superhuman and build as much muscle as possible, lose as much fat as possible, as healthfully as possible. And what I discovered is that a lot of the best information and the best chemistry was being censored. And so I wanted to bring truth to the industry and teach people what the really successful people in fitness were really using, what people all over the world were using, so that we can take the best of each of those and put together our own protocols to meet our goals as fast as possible, as healthfully as possible. โทนี่อย่างที่บอกไปนะว่าเคยเป็น lawyer นะครับหรือว่าทนายความนี่ทนายความมาก่อนนะครับผมแล้วก็มา pursue หรือว่าใฝ่ฝันไล่ล่าการเป็นนักเพาะกายนะครับแล้วก็มาเป็น influencer แล้วก็มาเป็นเหมือนกับผู้แนะนำนะครับชี้ทางเกี่ยวกับเรื่องโดยเฉพาะสเตียรอยด์นะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสเตียรอยด์มันเป็นเรื่องที่คนไม่พูดกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยอยากจะเป็นคนนั้นเนี่ยที่ออกมาแชร์เรื่องนี้ให้เพื่อนฟังนะครับผม What are we going to talk about today, Tony? You said you wanted to know about PCT, post-cycle therapy. Me personally, I do want to know, and I think most of my followers do want to know as well, and that's the most question I get asked all the time. So we use PCT, post-cycle therapy, to detox the body and to gain our natural testosterone levels back. So you have to think about it. PCT, what are you doing it for? Are you doing it to get your cholesterol back and just for health purposes, or is your main concern fertility and getting testosterone back? I think today, to keep it simple, we should just focus on getting testosterone back after taking SARMs and steroids. Okay. ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยถึงเรื่อง PCT นะ PCT เนี่ยย่อมาจากคำว่า Post Cycle Therapy นะครับเป็นการดีท็อกร่างกายหรือว่าทำให้ร่างกายเนี่ยหลังจากที่ใช้สารกระตุ้นไปเนี่ยซึ่งมันก็ทำให้ร่างกายมีสิ่งอะไรที่เราไม่ต้องการหรือว่าทำให้ร่างกายเนี่ยสุขภาพไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ดีท็อกทำให้มันสะอาดใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งโทนี่เนี่ยก็บอกว่ามันมีหลาย purposes ก็คือหลายเป้าหมายนะไม่ว่าจะทำให้คอเลสเตอรอลกลับมาดีขึ้นnatural testosterone หรือว่าฮอร์โมนเพศชายธรรมชาติเนี่ยกลับมาดีขึ้นนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องเบสิกหลักๆนะครับก็คือทำให้ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยกลับมาดีขึ้นนะเพราะเวลาเราใช้สเตียรอยด์เนี่ยเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันจะถูกดรอปลงไปนะครับอันนี้เป็นเบสิกให้คุณรู้นะครับหลังจากที่ใช้สเตียรอยด์หรือไม่ก็ซามครับผม So it's different for everybody, so let's look at the two different extremes so people can understand the full spectrum. So on one extreme you have big professional bodybuilders who take a lot of chemistry and their natural testosterone is shut down. Their body is no longer producing testosterone because it doesn't need to. For the rest of their life? So most bodybuilders are able to get their natural testosterone back and able to have children if they take a break and they do PCT. Right. Now, if a bodybuilder has been doing steroids or hardcore chemistry for 3 years straight with no break, it might take them 6 months to get their natural testosterone level back to what it was before they ever started. And if they did maybe short cycles, like only 8 weeks and then took a break, and then 8 weeks and then took a break, I mean, this is one of the reasons why doing short cycles may be better, then their natural testosterone is likely to come back in something much shorter, like 6 weeks.
Okay. Yeah, and then I want to contrast that with someone who isn't taking a lot of chemistry, who's just taking very little, because a lot of your audience is probably not professional big bodybuilders. Nope. So then we're going to talk about the other extreme. Okay. ตอนนี้โทนี่ก็จะให้ตัวอย่าง2อย่างนะครับก็คือ2คนที่2ประเภทกลุ่มคนที่ใช้สเตียรอยด์นะครับกลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มที่เอ็กซ์ตรีมมากๆนะครับก็คือใช้สเตียรอยด์แบบว่าประมาณ3ปีติดกันเลยนะครับโดยไม่มีการพักนะครับปกติเนี่ยการใช้สเตียรอยด์ก็อาจจะมีแบบ8สัปดาห์12สัปดาห์แต่เนี่ยเขาพูดถึงเดี๋ยวจะมาพูดถึงฮาร์ดคอร์บอดี้บิลเดอร์ก็โทนี่เนี่ยให้ตัวอย่างว่าสำหรับนักเพาะกายที่เป็นฮาร์ดคอร์บอดี้บิลเดอร์เนี่ยที่เราพูดไปนะครับก็คือใช้สเตียรอยด์3ปีติดกันเนี่ยแล้วไม่ทำ PCT อันนี้เข้าเรื่องนะครับเกี่ยวกับ PCT เนี่ยถ้า3ปีติดกันแล้วก็ใช้หลายอย่างมากนะครับใช้เป็นปีเนี่ยไม่ติดกันเลยนะครับแล้วไม่ทำ PCT เนี่ยมีโอกาสนะครับที่ฮอร์โมนเพศชายของคุณเนี่ยจะไม่กลับมาตลอดนะครับผมหรือถ้าเกิดคุณทำ PCT เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะครับผมบางทีอาจจะถึงครึ่งปีon the other hand นะครับหรือว่าเปรียบเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือคนที่ใช้แบบว่า low dose แล้วก็ light มากนะครับเช่นซามนะครับซึ่งเขาก็แนะนำตัวผู้ชื่อตัวหนึ่งขึ้นมา what's the name of the SAM you recommended for the life cycle LGD 4033 at 10 milligrams 10 มิลลิกรัมนะครับของตัวเนี้ยเผลอๆไม่ต้องPCT เลยนะครับผม for how long again sorry if someone were to do that for 6 weeks 6 สัปดาห์นะครับ most people would probably not require a PCT แล้วคนส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ต้องการที่จะต้องทำ PCT นะครับสำหรับฝั่งนี้โอเคตอนนี้เราแยกเป็น2ฝั่งสำหรับฮาร์ดคอร์นะครับสำหรับคนที่แค่ต้องการจะหุ่นดีนะครับก็คือฝั่งคนที่เลือกใช้ซามนะครับผม now another SARM that seems to be less suppressive is RAD140 so a lot of beginners are now taking about 20 milligrams of RAD140 which is known as Testosterone. And again, that's another one where people could go 6 weeks and not require a PCT. Now, for natural PCT, the example of a perfect over-the-counter herbal-based thing you could buy in the store would be Enhanced, which is this company, and I formulated along with 2 chemists the Blue Ox and the Black Ox testosterone boosters. So you can either use those after a SARM cycle, or you can look at the ingredients. Where can they get these? www.getenhanced.shop. All right, I'll put it up. Okay. Yeah, so if they use that, they probably don't, after a light SARM cycle, they probably don't need any other PCT. Out of an abundance of caution, they can have some of the prescription medications, which in Thailand you can buy over the counter, clomiphene and tamoxifen, could have those on hand just in case you experience low testosterone symptoms after a SARM cycle. As the steroid cycle gets stronger and stronger, the more likely we're going to need those tamoxifen and clomiphene in addition to the natural testosterone boosters. But the lighter cycle, they can do the ones that you just mentioned earlier, right? Okay. คราวนี้มาพูดถึงคนที่ใช้ซามนะครับในโดสต่ำๆซึ่งโทนี่เนี่ยพูดมาอีกตัวหนึ่งก็คือ RAD140 นะครับใน20มิลลิกรัมนะครับประมาณ6สัปดาห์เนี่ยเขาบอกว่าแน่นอนนะครับคนส่วนใหญ่แทบจะไม่ต้องการทำ PCT เลยแต่ถ้าเกิดต้องการทำ PCT หลังจากที่ใช้ซามแบบว่า low dose แบบนี้เนี่ยก็สามารถออเดอร์เขาไม่ได้มาขายของนะครับออเดอร์ที่เว็บไซต์เดี๋ยวผมขึ้นมาให้ได้นะครับเขาก็จะมีตัวที่เขาแนะนำอยู่นะครับผมซึ่งเขาได้พูดไปแล้วนะครับ So we've talked about those people who have used SARMs in that cycle. Now let's talk about the ones who take steroids but the light cycle. So let's start off with the ones who just test only 250 milligrams of testosterone for 8 weeks, 12 weeks. Should they have their PCT stack in hand, or what they should prepare for? Okay, if it depends on how much the individual's body converts testosterone to estrogen, and it's different for everybody. Usually, the more fat someone has, the more their body converts testosterone to estrogen. Right. The more they convert to estrogen, the more likely they're going to need more of a PCT. โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเกริ่นก่อนนะครับโทนี่เนี่ยบอกว่าการที่คุณต้องการ PCT เนี่ยหลังจากที่ test only นะครับใช้สเตียรอยด์แล้วก็ใช้เทสโทสเตอโรนอย่างเดียวเลย8วีค12วีคแบบว่าไซเคิลแบบทั่วไปนะครับผมการที่คุณจะใช้ PCT หรือไม่ PCT ขึ้นอยู่กับว่า
คอนเวิร์ตของเอสโตรเจนกับเทสโทสเตอโรนมากแค่ไหนตามใดเมื่อไหร่ที่ผมเกริ่นนำก่อนนะครับเวลาเทสโทสเตอโรนคุณขึ้นเนี่ยเวลาใช้สเตียรอยด์เนี่ยเอสโตรเจนหรือว่าฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยมันก็จะตามขึ้นมาเพราะนั้นเนี่ยยิ่งฮอร์โมนเพศหญิงมันตามขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ย the more likely หรือว่าคุณก็ควรที่จะต้องใช้PCT เท่านั้น So it really depends on what someone has access to. Some of the things that I would choose from after a testosterone only cycle at only 200 milligrams or a very low beginner dosage would be exemestane, also known as aromacin, okay. or anastrozole, also known as Arimidex, or tamoxifen, also known as Nolvadex, okay. or Clomid, also known as clomiphene. So if someone tells me they have tamoxifen and Clomid, I say, okay, that's fine. We can do that as a PCT. A different direction, a different type of PCT to do is to use like the exemestane. I won't get into how it works in detail, but pretty much any of those at the regular prescription dosages that you see on the internet, like 20 to 40 milligrams of tamoxifen, 50 to 100 milligrams of clomiphene, which is Clomid. Yep. Or 25 milligrams of exemestane every other day, or 1 milligram of Arimidex or anastrozole every other day. Any of those after a light testosterone cycle will prevent someone's estrogen from going up after they stop the testosterone, keep it lower, and let the ratio of testosterone to estrogen balance and stimulate the body to produce its own natural testosterone production. And we also use a natural testosterone booster with it. Again, the blue ox or the black ox, or if you want to look at the ingredients, those ingredients. Awesome. ก็โทนี่เนี่ยก็แนะนำ4ตัวหลักๆนะครับซึ่งเดี๋ยวผมขึ้นตัวโดสมาให้นะว่ามีอะไรบ้างจริง So you have aromatase inhibitors are Arimidex and aromacin. มี Arimidex กับ aromacin นะครับที่จะเป็นตัวห้ามให้เอสโตรเจนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับหลังจากที่ใช้เทสโทสเตอโรน And then the SERMs that just block the estrogen receptor. อันนี้จะเป็นเซิร์มนะครับเขาใช้คำว่าเซิร์มนะครับที่มันจะบล็อกเอสโตรเจนรีเซปเตอร์นะครับตัวรับของฮอร์โมนเพศหญิง Tamoxifen and clomiphene. Okay. So you could use any of these four basically. They all work differently, but they have a similar result. And if I was one-on-one with a person, I would help them find which one's better. But really, for keeping it simple, any of them work. โอเคเขาก็บอกว่าใช้ตัวไหนก็ได้นะครับผมทีนี้เนี่ยเรื่องโดสเนี่ยเขาได้พูดไปแล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูปมาให้นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเราใช้ไอ้ตัวนี้เนี่ยคราวนี้มันก็จะทำให้เอสโตรเจนกับเลเวลหรือว่าระดับของเอสโตรเจนกับเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันกลับมาบาลานซ์กันนะครับผมซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับผม now you've also mentioned about the testosterone booster alongside with the Yeah, so the natural testosterone boosters, some of them actually work. The blue ox and black ox testosterone boosters work because it has really potent ingredients, very strong, and it has a whole bunch of different ingredients that build testosterone from different directions, and the dosage is high. Like you take 8 pills of the black ox, for example, because it requires a higher dosage to work. But in our experiments, we've taken people who were shut down, who weren't producing any testosterone, and we brought them back up to natural level. But testosterone boosters, people think that they're going to take them from natural level to like steroid level, but it doesn't work that way. No. If you have low testosterone, they work, as long as it's good quality and take enough, to get you back to natural. But then it will never get you very, very high above natural. Right. You can get 20%. It's not higher. steroids. It's the testosterone booster. You can get 20% higher than natural testosterone levels, which is still good, but it's never going to get the level of steroid level. Okay. But I still use the natural stuff even when I'm on steroids to help balance my natural hormones, and I use them if I take a break to get my natural testosterone from low back to normal. ครับตอนนี้หลังจากที่พูดถึงเรื่องพวกทำให้ฮอร์โมนมันบาลานซ์กันแล้วเนี่ยเขาพูดถึง natural testosterone booster นะครับก็คือตัวบูสต์ให้ฮอร์โมนเพศชายธรรมชาติเนี่ยกลับมาซึ่งชื่อว่า black ops Like Black ox ox. is like a cow, a bull. Okay What? black ox and what's the other one Blue ox. and อีกอันนึงก็คือ blue ox นะครับเดี๋ยวผมขึ้นชื่อมาให้ Okay Tony I think this is going to be the last question and to conclude this video and that is
when to do PCT you know I've heard some people say just do right after or just do the blood test first or you know a week after a month after what do you have to say about this Well, usually you start the PCT for purposes of getting natural testosterone back after your natural level of whatever's anabolic, so testosterone or SARM, whatever, has reached below your natural level. So your levels of testosterone, if you're injecting testosterone up here, and let's say normal is here, and as it comes down and goes below normal, that's when you want to start the PCT usually. Okay. And if you're injecting testosterone, and it's a slow time release ester like a cypionate or an enanthate, which is most popular, then it's going to take maybe 2 weeks after the injection, if it's a low dosage, until your testosterone levels are back near normal. And in that case, you might start PCT 2 weeks after the last injection. But for SARMs, because they only last in the body for a couple days, you pretty much want to start the PCT the day after you take the SARM today is your last day, you start the PCT the next day. Okay. สำหรับ PCT นะครับเมื่อไหร่ที่ควรจะเริ่มโทนี่ก็บอกประมาณ2สัปดาห์นะครับสำหรับคนที่ใช้ Test E หรือว่า Testosterone enanthate หรือว่า Testosterone cypionate นะครับตัวที่มัน popular หน่อยเนี่ยก็มันก็จะออกจากร่างกายเนี่ยประมาณ2อาทิตย์นะครับเพราะเราต้องการให้ไอตัว Testosterone หลังจากที่มันสูงกว่าไอเลเวลปกติใช่ไหมเพราะเราใช้ยาไปพอมันกลับมาหลังจาก2อาทิตย์เนี่ย last injection ก็คือช็อตสุดท้ายที่มึงจิ้มลงไปในตัวมึงเนี่ยมันก็มา2อาทิตย์นะครับหลังจากที่ร่างกำลังจะยากำลังจะออกจากร่างกายแล้วค่อยใช้ PCT นะครับในขณะที่ SARMs นะครับก็ใช้ PCT เนี่ยได้หลังวันที่ฉีดเข็มสุดท้ายเลยนะครับผมเพราะว่า SARM เนี่ยมันไม่เหมือนกับTestosterone enanthate หรือว่า cypionate นะเพราะว่า SARM มันเข้าไวแล้วก็ออกไวนะครับผม Anything else you want to add in this video about the PCT? No, I think that pretty much covers it. It's very individually specific, but I think this gave people at least the spectrum so they understand that if they're doing some beginner light cycle, they don't need to be doing what a professional bodybuilder would be doing because I think that's where the confusion is. Right. โอเคครับโทนี่ก็บอกว่านี่แหละคลิปประมาณนี้นะครับผมก็คุณก็ได้ไอเดียนะครับหลักๆในการใช้ PCT นะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับเราไม่มีเจตนาที่จะแนะนำให้ใครใช้ Steroids นะครับผมหรือว่ามาแนะนำใครนะครับผมก็ไม่มีเจตนาแบบนั้นเลยก็เป็นแค่ entertaining purposes นะครับผมก็เป็นการ entertain เฉยๆนะครับผม Tony do you wanna close out the video for me Be swell and swole, friends of freedom, pioneers of human evolution. เจอกันครับ